Степан Максимович Аджаков тыгынчагы сүүс тоғысыллааққа сәтini тоғыз күнігер білүү коратыгар жадаңы жекерген өтөрәбіте. Төһөдө кымматыыл оғото боллар церковно-приходской школаны онтон білүүтәғы үрдүкü началны училищаны үчүгейдер ахсанныргар кирсен битерер. Тыынчы 915 сыллааққа жукскайдағы чуталлы семинарияларыгар үеріне кирер, жаманна кини доғытторунан болаллар Булатын Оюнскай, Максим Аммосов, Исидор Бараков, Степан Васильев. Бу үеренер сылларыгар кини полициялынай Емельяна Ярославскай кистелен куршоктарыгар сылдьар. Тыынча 917 сыл олуньютағы революцияны Степан Аршаков билийлээх көрүүлээх большевик быһытынан көрсөр. Тыынча 917 сыл кулун тутартан атыржагайгар диери сайын сыньялаңын дойдутугар атаарар, онна үереппит учуталын Петр Хрисантович Староватовы кытта боростой үлэхеттер союстарын тәрissер. Тыынча 916 сыллааққа учительска семинариятын үеренен битерэ дойдутугар билүүгэ келер. Келэдді народ депутаттарын себиетін тәрийер, онна күүске сирүлетінен жарғырар. Тыынча 916 сыл сайыныгар Центросибир Степан Ржакову билүү уйеһин комиссарынан аныр, олық ыраан турар кемигер кини себески былаах олохтурга улахан үленыгытар. Булели хамсы сырттағына себески былаас кылгас кемна суулар, ол биремеға Ржакову тутанылан бир сылга түрмеға угаллар. Ол да түрмеға сыттар себески былаах олохтурун тоқтоппат, калчаак былаахан сууларар туһунан элбе үленыгытар. Калчаак бастанията тоқтур себески былааскаттан чөлүгөр түһэр тыынча 900 сүүрбе сыллааққа Москваға Свердловатынан коммунистический университетка Алтайда партийный курска үеренер. Сахасиригер төннөн келэт автономияны төрттээрге активный кыттыынылар. Тыынча 900 сүүрбе бир сүүрбеки сылларыдагы өрө туруу утары күүскө оксугар, тыынча 900 сүүрбе алта сыл сайын Москваға промышленно-экономический институтка үерене кирер. Бу үераган тыынча 930 сыллааққа сахаларга аан бастакыннан үрдүгөрөхтәэх экономист быһытынан битерер. Үерагы битерен келэт республикага ахнан таңаһынан техниканан каччер наркомунан талыллар. Сыл аңара наркомунан бели сылдьан сахалар себиеттерин сеттисиһигер транспорт сайдыытын туһунан доклад оҥорор. Бу доклада тыынча 931 сыл 90 хүрбөтүөт күннääҕэ социалистическая Якутия диэн хаһыккабачааттан иллэн тахсар. Бүтэһэ кеппеттää үлэтинэн буоллар Сахас сыр народный комиссардарын себиеттерин председателя. Кинини тыынча 939 сыллаах колуну бэһис күнүгэр туох да бурыя суоҕар туталлар, тыынча 904 сыл ыаммыйыгар ытыга ууруллар. Тыынча 941 сыл ыаммыйын уһетте күнүгэр дьиалатын хаттаан көрөллөр, агыс-сылга хаайга уголлар, онна Балкумей рудникка үлэҕэ этаптыыллар. Тыынча 942 сыл кулун тутар бэһис күнүгэр военный трибунал ытыга ураахтыыр. Степан Ржаков ырасаата тыынча 964 сыллааққа реабилитацияланар.